ayini na la manxeba athi ophendulayo ngendiwangcwele rhwe ngabendlu, ngoba apha eluhambeni lwethu esilambayo sinamanxeba esiwangcwele rhwa ngabantu bendlu. Malibongwe igama lenkosi. Andiyazi uba ndingathini ngesi scripture, but laa ndinawo ngokwamanxeba. Uthi lo mbhali ngawendlu, meaning ngamanxeba abantu ebendiba bayandithanda okanye mna ndiyabanceda kodwa basuka bandijikela. Uthi la amanxeba endinawo ngawendlu. Ndizothetha nomntu namhlanje, mhlawumbi unamanxeba endlu, mhlawumbi unamanxeba owawangcwele rhwa ngabantu ababesondele kakhulu kuwe. Mhlawumbi unamanxeba owawangcwele rhwe ngabantu owawubafaka ekhwapheni, ngabantu owawubathanda, ngabantu abayifemeli, mhlawumbi ngamanye amaxesha abendlu. It's not necessary those of your household. Kuyakwazi ukuba ngabantu basemsebenzini, kuyakwazi ukuba ngabantu becawe, those people that you regard them as family. Uthi la amanxeba ngawendlu osondela mntasekhaya. Ndicela ukumemelela into yoba kunoThixo obonelelayo. Ndimbona ngelinye ilanga eyovusa uLazaro. Akafikanga wathi kuLazaro okanye kwaba bantu babefaka uLazaro engcwabeni wathi mkhupheni uLazaro, kodwa waqonda ngqo apho khona uLazaro wayekho. Haleluya. Wabese wathi xa efika wathi, Lazaro phuma. There are times whereby God will not have to go through abantu abakuhambise ezintlungwini, kodwa uThixo uzawuqala ngqo kuwe because akanidi approval kubo. Laa ndinawo amanxeba ngawendlu. Ndizokuxelela mntasekhaya into yoba asinaxesha ngoku labantu abakwenzileyo amanxeba onawo, asinaxesha ngoku labantu abakungcwelekileyo. Into esinexesha layo yinto nokokuba ungafeli engcwabeni, ngoba abantu bayazingcwaba bahlale engcwabeni. Ngoba ithi iBhayibhile uLazaro wemanxebanxeba ehleli ngaphakathi engcwabeni, wafika wathi, Lazaro phuma, meaning uLazaro wengabhubhanga welele. Sinabantu abaleleyo emangcwabeni ngenxa yamanxeba abawangcwele rhwe ngabantu bendlu. Bantu basekhaya, I just want to say to you, ungafeli engcwabeni. Why are you seated there until you die? Come out of the grave and awuzolinda ezaa zandla bezikufaka engcwabeni uba zizokhupha. Wena ngokwakho uzazikhupha engcwabeni, ngoba ithi iBhayibhile wathi esawutsho uThixo into nokokuba Lazaro phuma, uLazaro waziphumela. But into endimangaza is that uLazaro, ithi incwadi engcwele, wayethandelwe izandla neenyawo, umzimba ugcwele ilineni okanye amabhandeji, engaboni nasebusweni. Waphuma uLazaro. What I want to tell you today is that kwelo ngcwabo kulo awuzolinda abantu ebebekufakile. You need to come out of that grave, ngoba aba bantu wena ubajongileyo uba uThixo usazaniphendulela. uThixo akazuphendula when you are not taking a stand. You need to be like amadoda amane awayeneqhenqa who took a step of faith and God amplified their steps as they were approaching kumkhosi wama-Aram. Bafika everything that they were promised ikhona phaya. Now I want to beg you today ukuthi, I want to beg you ukuthi kulamanxeba unawo, I understand, but come out of that grave.